jestem zadowolony, že tu môžem byť i teším się na nový sezon, na nové vyzwanie i jestem zadowolony, že všetko się dogadalo. Oczywiście znam się z prezesem Drožďem, podpíšal vo Vyzevie i mám do niego zaufanie do projektu. No i jak vrútilem po Euro do MLS, tak mám také počutie, že ma nechce. No i rozmawiałem z prezesem, rozmawiałem tu s trénerem Plavčeským i myślę, že dla mnie nové vyzwanie i aby się mogło rozwijać. No myślę, že Krakovia top drużyna i oczywiście chciałby się dopomóc do cieľov. Trocha už pobyłem v Anglii, na Slovácii, oczywiście w Polsce 2 lata, teraz v MLS. Z MLS mi to dużo dalo, ale mám také počutie, že chce viac, chce grať meče i chcem walczyć o najväčšie cele. No i teraz wrócam do Polski, mam nadzieję, że myślę, że jestem lepszym brankarzem jak odchodziłem. No i myślę, że to na boisku i myślę, że mimo boiska mój charakter i mam nadzieję, że pomoże drużynie i do zbywania naszych wspólnych celów.